Tibrai Kaitor, Jesu Christoni, Paiflea Kakshangma, Jota Tibra Sarukbai, Tong Playtung. Amen. Christian Takuk Tei Bukuk Song. Shoi Tei Kubui leader Sabo, Tei leadership no Teye, Ulo, Ang Kaitorni Kokatharni Besante, Sukrubai, Saiknarinai. Tabuk Kokatar Purungmani, Shoi Tei Kubui leader ni, Bais Mari Rokno Simi, Ang Narokno Saiknarinanayo. Kifisa Kem Kaitorno Poito Kleinai, Te Kaitorno Kirinai Borok Unka, Shoi Te Kubui leader. Abo Hinma Ke Kaitor leader ni leader Ungna Nankugo. Te leader Kaitorno Bini leader Kene Chonke Yashaknabo Nango. Kaitor Kere leader Yapang Te Yarung Kere Bupang Kaise. Kaitorno Poito Kleinai Te Kirinai leader Kaitorni Buskango Sal Brumbrum Yaskusungnai. Kaitorni Buskango Sal Brumbrum Yaskusungnai leader Bini Lukurokni Buskango Sal Brumbrum Keplanke Bachawi Tongnai. Piaba Kaitorno Poito Klaya Kaitorno Kiria Te Kaitorni Buskango Sal Brumbrum Yaskusunya leader Salsa ya salsa Bini Lukurokni Buskango Kongi Yaskusungnai. Yeba Lukurok Bono Yaskusungrinai. Tabuk Kisavan Suginaidi Nini leader Kaitorno Poito Kleinai Te Kirinai Borokde. Nini leader Kaitorno Bini leader Kene Chonke Yashaknai Borokde. Nini leader Sal Brumbrum Kaitorni Buskango Yaskusungnai Borokde. Kifinei Ke O Singcharbai Singcharo Tongma Bebak Langma Ginang Rokbai Langma Keri Rokno Kaitor Se Snamka Te Agini Simi Mol Brumbrum Kaitorni Muchung Se O Singcharo Bebak Ungi Tongo Kene Kabai Kukbai Poito Kleinai Borokanka Shoi Te Kubui leader. Tamni Hinba O Singcharno Snamnai Kaitor Se O Singcharni Chaloknai Kakamkuk. Te Omote Poito Klema by Simi Ungya. Pia leader O Singcharno Sakni Muchungte Naikoliawi Eba Chaluk Yawi. Kaitorni Muchungte Naikolna Eba Chalukna Bagai Sal Brumbrum Saktharna Nango. Tabukisa Wansugi Naidi Nini leader Singcharno Snamne Isa Kaitor Kene Poito Deklai Te Bo Kaitorni Muchungte de Bini Khasteno Naikol Eba Chalok Kaitor Muchungma Thayo de Nini leader Lukurokno Tuidulei Tlangitong Eba Nini leader Muchungma Thayo de Lukurokno Tuidulei Tlangitong Kifithamke Jotto Jegabo Te Jotta Jorabo Wansukmung Kok Te Tongmun Samungrok Bai Kaitorno Singchasha Rinai Borokanka Shoi Te Kubui leader. Kaitorno Singchasha Rinai leader Bini Lukurok Bai Singchasha Rijaknai. Piyaba
joto jagavo te joto joravo kubangma jora sakni kok sakni bumung tisavoi bolai gunda haike chiri koknai borok soi te kubui leader ya ka koinane leader ni mari inka kaitorno singshasha rima piyaba kungchuknai leader ni mari inka sakni singshasha ni bagai wansukma koksama te samuntangma tabu kisa wansugi naidi nini leader saksakni chingshashano tuyide wansuk eba kaitorno singshasha rimano tuyide wansuk nini leader sakni koktei bumungno tuye gunda haikede chirikok nini leader ka koinene borokde eba kungchuknai borokde kifi breike kaitor jotto borokno bo haike bono koshalke snamkakne poito khlaye bigra bugra kiri ginang chakri kiri chicken kotor naithokya kene naya nugyawui bini naikulma tola tongnai jottoni langmano morokrinai khamjaknai tei borom rinai borokangka soi tei kubui leader tamni kinba soi tei kubui leader ni kaisan nangkukmani punukmari ingka lukrokni langmano morok rikukma eba bini langma wo value of life tongma tabu kisa wansugi naidi nini leader bobai malai phainai jottono baksakede nainuk eba juda khede nainuk nini leader jotto borokni langmano baksakede boromri eba borokni borom asuktai nuge juda khede boromri kifi bakhe kirima kiri borokse soi te kubui leader bishesh klaye kaine kirimung kotor tongo kaisakhe buthar jakmungno teye kirima te kaisakhe sak baitang chaya klaima tongke kha bising kirima tongnai khake chaya kiri majra kiri tei buthar jakmungno kiriya borok ingka soi tei kubui leader tei baisakhe soi ke kaitorno kirinai borok o singcharo kebono tei mungsano tei thimungno phano kirijakia srai nakarmung tongnai tei human values no krake romui borom rinai leader ni bukhawo kirima tonglak leader kirinai borok hinke bini lukoro kunupurphano kha raglak tabu kisa wansugi naidi nini leader o singcharo kebono kirinai borokte eba kirima kiri borokte nini leader bai nang kha ragai tongnai borokte eba norok kiching norok kirima chajagi tongnai borokte nini leader sabono eba tamono tuye kiri buthar jakmungno tuye de borom asuktai kemanai kinoi de eba sak bai thangni security no tuye de kifi dokhe chirai phangni simi sak bai thangni langma bo discipline tongnai tei bini torlokma jora rogo borokni morakmung rokno eba human values no krake romui tongnai tei buinabo human values no rigi tongna phirungnai
tei kubui ni bekhak tong nai borok hengka soi tei kubui leader. Tamni kinba sak bai thang no discipline kaina ringya sak bai thang ni nukhung no discipline klaye chalok na ringya borok khaste no chalok na chugya. Omote discipline kereitete salsa by leader unkai bachanai unka mui khumukhai. Tamni kinba khoroksani bisingyo leadership salsa by achai mani kaisaya. Pia binilangma torlokma jorate tornai kaisase. Tei by sake leadership unka kaisa bichlei khai. Abo sal brum brum borok torlokma jorate a leadership ni bichlei bo torlogo. Tabu kisa wansugin naidi. Nung nini leader ni school life discipline, college life discipline, family life discipline no teye. Tei bobini torlokma jora rogo discipline by de tongka kene. Nung saide man. Ye ba nini leader khastio injustice ye ba chaya samung tongmorokno nuge. Khaino emotion by sichawi bachanai leader de. Kifisne ke sak by thangni emotion rokno yak narukna ringnai. Tei buini walena sak tharja khano. Tei sokomarna sak tharja khano. Aboke aggressive and destructive emotion rokno yak narukna sinai borok unka soi tei kubi leader. Abok hinma ke sak by thangni emotion rokno sak by thangni tei buini kakam tei khamkrani bagi samungo pinangna ringnai. Tei buini emotion rokno jottoni kakam tei khamkrani bagi samungo pinangrina ringnai borok unka soi tei kubi leader. Inya ke jora jorabo urpatigui walai suklai unge jora jorabo khasteni lukurok buthar jagi mang tongnai. Abo bai khasteyo khaksangma tei tongthokma kumanai. Tabu kisa wansugi naidi. Nini leader bini jotta emotion rokno yak narukna ringnai. Tei bini emotion rokno sak by thangni tei buini kakam tei khamkrani bagi samungo pinangna ringnai borok de. Tei nini leader buini emotion rokno yak narukna ringnai. Tei buini emotion rokno jottoni kakam tei khamkrani bagi samungo pinangrina ringnai borok de. Romde urpati pro borok rok bujage tokai jag pro tei wale suklai pro nini leader a joravo bakai ke tong tei a poristiti no bakai ke face klai tei solution re. Nini leader kuplai ung pro bini emotion rok bakai tong. Nini leader kitchen ung pro bini emotion rok bakai tong. Kifichar ke bini khasteni laibuma rokno srai ke sinai te khasteni laibuma wo ongma kakam kamya rokno te cheri nai bayi lukurokni thinangni bagai imang kakam snami tongnai borok ingkan soi tei kubi leader. Tamni kinba khasteni laibuma siyakhe khasteni poristiti rokno teye khastio ingma rok te tongma rokno teye khastio kemajak ma rokno teye te khasteni sokomor jakma rokno teye srai ke siya engnai. Aboni bagai soi tei kubi leader khasteni laibumano srai ke sina nango boram klaina nango tei protect klaina nango. Tei by sake khaste by khasteni laibuma rokno khamjak nai boram rinai
te protect kleinai borokengka soi te kubui leader. Tamni kinba jotto khaste sal brum brum laibuma snamui tongo. Tabu kisa wansugi naidi. Nini leader khaste ni laibuma rokno srai ke sinai borok de. Yeba kisa misa simi sinai borok de. Nini leader khaste ni laibuma no tiye khas rangi de koksa. Nini leader khaste ni laibuma no besuk boromre. Nini leader khaste ni laibuma no borom rivokin ke. Tabusuk jora khaste ni laibuma no tiye bijaprok snamui lukurok no yapar kade. Kifi chukukhe nakarmung yeba gol no tiye srai ke sinai te a nakarmungo sok sukna bagi lama rok sinai te nakarmungo simi mokkal kaye sal brum brum sakthari te kisrang ke samuntangnai borak engka soi te kubui leader. Nakarmung no jora bo slaimang tongnai borak soi te kubui leader ya. Jora bo nakarmung no slai tongnai leader nakarmung no tiye srai ungya ko kene srai mari. Tamni kinba nakarmung no slai manya. Pia nakarmungo sokna bage lama rokno poristidi te slai mano. Te nakarmung ni per samung kleinai leader soi te kubui leader ya. Tabu kisa wansugi naidi. Nini leader ni nakarmung jora slai jagi de tong. Te nini leader ni goal by bini samung rok de gedal. Nini leader waisa wiso nakarmung no pogi de thang. Te lukurok de leader no nakarmung no te muito clari. Kifi chike ideology lukurok ni khamkrai ni bagay lukurok ideology ni bagay ya. Yeba ideology lukurok no ideology ni selang klaina bagay ya kene srai ke sinai borakengka soi te kubui leader. Te baisake lukurok no ideology ni selang yeba gunda snam yawoi man thai rukno manna bagay te agini slai khaste kakam snamna bagay nangkukmani kaisa kene sinai borak engka soi te kubui leader. Ideology ni bagay lukurokno butarjakna riyawoi ideology ni bising te lukurok ni man thai rukno manna bagay sakthari samuntangnai borak engka soi te kubui leader. Leader omonama sithai khaste ni jotta lukuni bukavo podre pod ideology tongo aboke sak bai thangni bage ideology tongo sak bai thangni nukhungni bage ideology tongo sak bai thangni kamini bage ideology tongo sak bai thangni dofani bage ideology tongo te sak bai thangni khaste ni bage ideology tongo. Abani bagay sak bai thangni langmano te buini langmano buthar yaboi te buthar jakna riyaboi ideology sokma se kuplai ungmani mari. Nosto krike lap man thanyo se soi te kubui leader ni quality te phan phunuk jaknai. Tamni kinba ideology ni bagay leader by lukurok aggressive te destructive unke khaste simalung ungnai. Tabu kisa wansugi naidi. Ideology nini leader no aggressive te gunda desnam
Nini leader nono ideology ni selang te gundades nam eba ideology ni besing te man thayruk na manna lama de phirung kifichi sake nakarmungo eba ideology soksukna naipro lama wo phaima chenmungrok te kebangrok na mechane kha ragai Biskango thangna pan tongnai borak engka soi te kubui leader. Kuplai ungma jorano yachakma kaikeno chenmung ungma jorano bo kha bayawui buino khamya beryawui chenmung ni karno tiye cheri naye chenmung no kuplai mung ni kholang toksai bokchak yapri rokne wansuknai borak engka soi te kubui leader. Tabu kisa wansugi naidi nini leader kuplai mung te chenmung no bahai ke naisik eba face klai nini leader kuplai unke buskango kechen unke uklogo thangnai borok de kifichi nei ke jotto borok no borok sana tongmarok no sana rinai eba freedom of talk rinai te opposition no kusup yawe lamsok nai borok engka soi te kubui leader sakno te bui bai kakam simi khinjak na muchung nai pia khamya sanai rukni bukuk no mutuprina nai nai borok soi te kubui leader ya ani kok nung knadi nini kok ang knaglag abona yakare koraksate koraksani kokno kha loge kunchu kainai borok engka soi te kubui leader tamni khinba buini kok kakam panongtung khamya panongtum borom ribui knaya ke leader kubangma chaya klaina panotongo borom ribui borom manthai tabu kisavan sugi naidi nini leader buino koksana deru yeba kusubui reklai de rokor nini leader buini kokrokno boram deru nini leader bui bini kok knaya ke bahai ke react klai eba respond klai kifi chitam ke bodal kubang eba bodal kissa eba majority minority kinin naya nugya woi kubuini bukhak tongnai borok engka soi te kubui leader leader lukrok no miriknani bodla lukrok leader no mirikhe abo bo soi te kubui leader unyak khine mari tabu kisa wansugi naidi nini leader kakam panongtum khamya panongtum borok kubangma bai eba majority bai tongnai borok de eba nini leader kakamni bukhak tongnai majority panongtum eba minority panongtum kubuini bukhak tongnai borok de nini leader lukurok no de murik eba lukurok de leader nai murik kifichi brike name fame power position money ni bage sakni lukurok no buino phal riarok engka soi te kubui leader te bai sakhe mungtai sinimung borom ashukthai othikar rangri mani khni rokno khamaima te abokhai rokni bage lukurokno buino phal riarok engka soi te kubui leader phiaba political party power position money akorok sakni lukrokni kakamte khamkraini bage seba khlainani lama rokne wansuknai te sinai borok engka soi te kubui leader tabu kisaban sugi naidi nini leader power te position manna sikang sakni lukrok bai bahai ke tongmani
Nini leader power tei position manma ulo sak ni lukrok bai bahai ke tong. Nini leader chong mario batai tong pro sak ni lukrok bai bahai ke tong mani. Tei nini leader chong mario keplai umani ulo sak ni lukrok bai bahai ke tong. Nini leader chong mario keplai ungna sikang tong makai de chong mario keplai ungmani ulo tong ye ba slai jak munde tong. Nini leader keplai ungmani ulo bini bagai bini nukungni bagai rangri ye ba rangchak ajithanio de ka berajak kifichi ba ke lukro kakam klai pro appreciate klainai pia lukro khamya klai pro bukuk bai damrok nai borok engka soite kubui leader. Tamokhe lukro kakam klai pro appreciate klainai pia lukro khamya klai pro sering tongnai borok soite kubui leader ya. Tamni kinba soite kubui leader lukrokni samung te tongmung kakam rokno appreciate khainai pia lukrokni samung te tongmung khamya rokno bukuk bai dam roknai. Tabu kisa wansugi naidi nini leader lukro kakam khamya klaipro a nangma jora rogo nangma te koksanai eba guide klainai borok de. Nini leader sakni lukurokno kakam de phireng eba khamya de phireng. Nini leader lukurokni samung tongmung khamya rokno damrokna de kiri kifichi do ke jottoni biskango himnai tei bini molni yagulo buini biskango himna leaders namna saktharnai borokangka soite kubui leader. Abo hinma ke soite kubui leader nakarmungo soknani bage bini ulni leader songno tiyar ke manaruk thai. Tamni hinba nakarmungo sok yasak leader nango. Tei soite kubui leader logi tongnai leader rokno kongi tongna phirngya tei bini biskango kongi tongnai rokno nuke tong thok jagya. Pia jottani biskango bekrang tisawui keplang ke bachana phirngo tei bini logi rok jottani biskango keplang ke bachawi tongmana nuke kha tong thok jago. Aboke mapasong besarok torlok pro tei borok kotor ong pro abono nuge kha thongthok ma khaikeno soite kubui leader logi tongnai leader rok torlok pro tei leader kakam ung pro kha thongthok jago. Tabu kisa wansugi naidi nini leader bini logi tongnai rokno leader kakam snamna de nai eba bosimi leader ngke bini logi tongnai rokno selang eba sebu khaide naruk. Nini leader nakarmungo sokna sikan thitange a nakarmungo sokri na bagi lukrokno tlangnani leader des nam jaktong. Nini leader bini biskango lukro kongi tongmane de chajak kifichisni ke sak saichung bebakno klaye buini yapa koropa manna nayawoi logi tongnai leader rokno samung rok bak klai ribui borok abono charima bisante buini yapa korapa yasak mana nuk pro bukha thongthok jaknai borokangka soite kubui leader. Tabu kisa wansugi naide nini leader bebakno saksai chungke klaina nainai borok de eba buino samungni barja berri nai borok de. Nini leader sakni tongthok manatu ye simi wansuk nai borok de
eba logi tungnai rokni tongthok manatu yebo wansuknai borokde kifi chichar khe angkhini wansukmungrok te kokrokno muthage chingkhini wansukmarok bai kok bai te samung bai phunuknai borokhankha soi te kubui leader koroksa jotto jagabo jotto jorabo ang khini mang sawitongkhe logi samuntang nairok leader bai besak bai chalia phano bukha bai chalna phana tongo tabu kisa wansugi naidi nini leader chingkhini de kbangma jorasa eba ang khini simidesa kifi chichukukhe lukurokno kerongo tongmano phunuge satokmung rinai khine akorokno teye sikiri weriya pia turuturke human values te kakam langma phurungge lukurokni wansukmungrok te tongmungrokno slaye ktal khairinai borok engkha soi te kubui leader lukurokno joli jagi challenge klaikhe lukurok bo kok bai eba samung bai joli jage leader no challenge klainai abo belai lachima singchani kok soi te kubui leader lukurokni bisingo kubang bayaprok eba kiching rok mananago aboni bodla leader lukurokni bisingo kubangma kena rokno te kebang nai rokna se mani tongo khinke abo soi te kubui leader ni mariya soi te kubui leader ni mari inka kubangma bayaprok te kiching rok pia kisisa kena rok te kebang nai rok tab kisa wansugi naidi nini leader army commander khaikede koksa nini leader kerong no phunuge lukurokno sikiri sokore khlainai borokde eba khamya sitra samung khlainai lukurok bai kok salayi kthana nainai borokde nini leader ni baya prokde bang eba kena rokde bang kifi ni chikhe buslai kasleya kubang kok saya nangkuknai kokrokno nangkuknai jorabo simi sawoi muthaknai lukrokno smairokni ko kubang riboi ulo tamchi kariya yes inke yes no kinke no sanai te kisa kok sanai pia kubang samungrok khlainai borok engkha soi te kubui leader te bini kok bai samungrok gedalmung tongna nango tabu kisa wansugi naidi nini leader kisa kok sanai borok de nini leader nangma jorabo nangma kokrokna simi sawoi muthagnai borok de nini leader yes inke yes no inke no eba yes ni bodla no te no ni bodla yes sanai borok de bini kok bai samungrok de gedal nini leader khai no yerang smai kokrinai borok de kifin nichi sakhe sal brum thuna sikang srapsa ashuge sak bai thangni leadership no te amjogi nainai borok engkha soi te kubui leader khakese bai thangni leadership ni sal brum ni kakam khamyano te chenmung kuplai mung no te siwoi mano te ini salni bage kutal ke yapre sena bage tiyar ungi mano sakni leadership no te salbrum amjogi naya borok engkha bini bebak samungrok tikno khenai wansuknai borok abo engkha kungchuknai borok ni mari soi te kubui leader ni mariya tabu kisa wansugi naidi nini leader samung simi klaimang tongnai pia
sak ni samngruk na te amjogi naina naya borok de. Nini leader sak bay tang bini leadership ni chama chayarok no sinani te evaluate kleinani te slainani phan tongnai chugjak te sian kereng borok de. Kifi nui chini kem ok ginangrok chirai rok chilaburi rok sikla sikli rok kaijak rok te nukung rok randa randijuk rok okra chakra rokni physical, mental, social, medical, educational, economical, cultural, agriculture, infrastructure akrokni integral development no te ye sinai borokangka soi te kubi leader. Tabu kisa vansgi naidi nini leader bo leader unnani qualified de te lukrokno naikolnas te miriknas bini kubang simung yelam te experience de to yeba nini leader chongmario kuplai ungmani ulode leadership no te ye sirngna nai asuk simi savoi anikok muthaka subrai kaitor jisuni mungkathar mol brumrum tuipra gnangkai surivoi lobjakthung. Amen.